Oria SkyTv osibire kuronje na kwakira umugenshonga omwabaziyogo ebiro mwenda ebyokwezi okwa kashatu omwaka ogw'2023 nyenangu nkwakire ahabwizoberi nkurisyo mirimo eyiwasiba nokora kandi jiniyo shaha 8 tukwisyaho amakuru agenshonga okwisya hagizoberi ndi Adellah Orishaba agerizo bantu ja kutandikana na bishitongore ekiri kushoroza omushoro echa URA obwa basakurugayo bakahiga abakazi omucyange cya burengerizo wa Uganda okurebeka ngo ni babasa kweyongera ahabwinji bw'emishuburo yabo baba bari abo gukora amagoba minji kandi aba bahigwa no kureba ngo bafaye kwesa munonga enkora eya teknolojiya. Ebyona byagambirwa aha Lakeview Hotel omulimbarara obu abakazi abari kurenga omurukaga 50 bayerunda na kubasa kwegesibwa okuba kubasa kutungura emishuburo yabo na no kubasa kuhereza omushoro okitongore eki na government ekaganyirwamo. Ari kwiguraho umushomogu aha Lakeview Hotel mwijuka Simon chairman wa City Traders Association omulimbarara yasima ekitongore kikuvunanizibwa mishoro ekya Uganda Revenue Authority abo kubatekatekaho na munonga nk'abakyara kubasa kugira ekibayikora. But we are going to work hand in hand with other development partners nko kutubesere mwijaho mu URA engagement eki. We are trying to look at how we can bridge these people who may have been at least in a far distance from us to make them come closer to us so that we can discuss how better we can do business before. Mwijuka Simon yagumza muyashaba abacyara kwejumbera munongo mbyo bushubuzi bakareka kukora ibintu bitakubatahiza. Ngenda turekera hebi social events oferirwe mwana waferirwe numuza kuzika mari y'ebirebi bishatu onogwe nonokora muntu yafiye death is normal manya mwana wanje ayinemba rwa mukaga mugendo rwakana muzokwe rwakatana muzokwe embago rwa mukaga muzokwe manya mancha sali ndirimboze ko rwakangaye. Those are 4 days gone. You are not making any money. Information okushira yo bwinji eriaso swero zona tekwa korachi kuzikozesa nk'abakyara. Don't get your phone and only take selfies. TikTok, no TikToking kachi. It is a cost because ni jendana na MPs kunda alinzisha hongambiri jendana na MPs you have to buy a good phone to take a clear picture. Shangu muntu ayinesumo mungaro iri kwingana na business capital. Atu anna bachala cyo porse tujine idabashira kikatujira munze nkuze byo cyabya agarambanye katoki yanje ngo mchara nateko ko ine smartphone. Irene Babas Irumba omukukurga omukitongore kya Uganda Revenue Authority kandi okuvunanizibwa abwe cyange kya Hoima yashaba abakazi kwejumbera ombushubuzi bakabasa kwihira mu entasi. So we need to learn how to record our business transactions. We must learn. Research ekozirwe ne kango abacyara bache bafite mu technology compared n'abashiji. Koke acha twasa kuchikurenga abacyara apana. Abo kuba are so many factors ezituma abacyara umundi batakoza technology kandi kitwa ministry ya agenda nigashika government jaza kuranga twabasa kushomesa abacyara kwasa kumanya izo opportunities zeziriho no kuba kwasa kuzikozesa bakongera umutindo mu bintu byabo ningashe kweta technology. One abacyara binji no shangangu tibakumanya hariho ningashe bakubasa ku access kwasa kweta gender friendly simple technologies tugambare za tractor kwa tractor abacyara bakubasa present zo kuzigura ni banga tugambare tractor tugamba akozesa za machines abacyara bita bakubasa akozesa machines zeze pango ni banga
so kale tuenda ku technology zikuleta sibase kwa technology zezo izabachara bakwasa kukozesa ezangu kukozesa babase kwongera omishuburo yabo. okwe abakazi nikwe bashomesibwa kugira ngo baruge aha TikTok esimba base kuzikozesa ebintu ebikwasa kubatahiza akasente. Omakara gandi agutwinire aba boda boda ahamwe n'abantu abari kutura omyanya elimo Kakoba Central Alliance Nyakizi nibetombwitwa ahabwo kushanga ngo enkuto zabo ziri omihanda mibi munonga bagira ngo obwahati tine kintu na kimwe kiba kubasa kwekorera ahabwo kugira ngo enkuto zona ziri omuringo mubi. We Ronald twasiwe nagira ngo enkuto ziba zibire no kushanga ngo nibabasa kwekorera emirimo mingi ombwire bugufu. Ronald twatsiwe nagira ngo inguto kuzikuba zirimbi ziteganisa emirimo yabo kandi oshanga abashabazi na munonga abakaza bakuba binenda bagumirwa kurabo mu ngutezi. Kase umwe no uvuga ko mukazi wenda atayi atwantero mu kintu kuno umuhanda numubi tubakwenda gukora ibatwore imihanda niyo twenda nito twantuvuga ko muntu awure no muvugaje na ncyakara kurona uko mutero mu kintu atuboda boda numuvuga ko atumutero mu kintu imihanda yona tekoze. Kandi we David atwatse uri kuvugira stage ya Kakoma full stop nagira ngo takumanya kanso ingute zimwe kwera yazigireho abo kubati kusharwa izindi zanisharu yo kubanza umuhanda w'ukunyemerero gutora muyenga umuhanda bakansika gurugaho abane twaze tatimumanya bijure bina kandi kuba kuja kusharo kuba kusharo Aruneitwe Apollo yagira ngo bufunda bwengutezi bongeire accidents ahabwo kuba noshanga abakuvugira ngutezi bona nibenda kuraba haboneye imotoka nenda habonire niho tunenda habonire n'umuteza habonire bene cyukiretera akahanda gufunda accident zakumana zose aho imotoka cyangwa ningo tunokugera bene akahanda kurugara ndavuga wenjura ingutezi mweti kuragwamo ahabwe mbere y'izurumu nitakero bashikire mweribi ombwiro bwe yanjura omuhondo abo kwa mara muri basteriremo tunungi so bakatamwe ibitaka bireta twaterra twantuvuga arebire abebembezi batafayo gukora ngutezi nuko kusharamu akashika mwitaka kwenda kumanyisa abebembezi ngo enguto nizenda koro twageza aho gamba nabyo karabo mwameza hagati yarwo n'urufumu sande kandi ezo nisente zari we meya yahendera nashaba abantu kubareka bakakora enguto mpango wabo inde hakanto arabajwe enguto kirize yo tworo rugudo ruhango kumuko bamutikiriza itonto batubarire kore enguto mpango mwatuzebera twakora akaguto kacho sente zanyu tuzaguziki mbone mutwikirize tukore enguto mpango sente zanyu zibagerwa mu gashakwa katwamye ni mwija kwatanisa kwena ngo hagire ecyabasa gukora kikuganyira embaje zona. Abanyamakuru bashabwa kwatanisa na nebitongore ebyehireyo okubasa kuranisa akakoko ka sirimu bari kurabira on program zabo ahamwe n'amakuru agari kuba nigakora. Ebyagambwa muhwezi Gayosom ori korana n'ekitongore ekya Organization for Community Empowerment ekiri kukorera omu districts 3 omu Uganda otiriho na no mu ihanga area Rwanda. Muhwezi Jerusalem o livelihoods of it terana yayongera yashaba government kongera kwatanisa n'ebitongore byehireyo kurwanisa akakoko ka sirimu mu bantu. Government no kongera kugira ngo yakwatanisa n'ibitongore ibitari bya government yayongera kwatanisa nabyo kugira ngo twahika ha muntu wahansi ubundi government tekwika hari buryo mu konke ibitongore kuba kandi turebukiye ngo tikayongera kukwata abantu bitu akubaka kan Maraika Striker urukora n'ekitongore nicyo kimwe yahamye bukurwa magara marungi. Your health is important to you and is important. Getting tested, using condoms, abstaining,
these are the things that are at your disposal. As long as we take care of ourselves, we can take care of ourselves. Emily Nakasita Munyamakuru yayihanangiriza abantu omugasho gukutwara akapiira ahakwerinda akakoko ka sirimu. Kebeza bulwadde ebigambo ebisinga byakuddamu ngenda gula poloti ondeetesa fayiro ngenda kusaba mulimu nebambi tubadde tusaba ku lw'obulungi bwaffe nammwe mwabaami abatwetaaga oba abakyala mwambale ku bupiira. Omuntu wagamba nti yambala akapiira aba akuyambyeko okukuuma bulamu bwo okwekebeza. Ekyamazima abasajja muziro era bw'oba oyagala omwegobako ng'oli mukazi mugambe tugende batukebere alyoka akuddemu ebibuuzo. Nakasita yayongera yayihanangiriza abaishiki ng'okwerinda nigwo mulingo gwonka ogukubaasa kuhezaho akakoko ka sirimu. Naku nnyo temwagala kwambala bupiira mugamba temununira switi mbuveera naye yajja kunuuna kuba mukenenya taliiko ebyo. Muve mu kunaanya ekirala. Abavubuka abawala eno sayidi yammwe mukozesa nnyo eno enjogera. Nze nnyina amazzi ag'obutonde mangi sobola kwatibwa mukenenya. Nze nkisanze nnyo mu misomo egy'enjawulo gye neetabyemu egy'okulwanyisa akawuka aka mukenenya. Naye ng'abavubuka abakyala abawala bayimirira ne boogera ku nsonga eyo. Kya buswavu. Mukenenya akwatira wabisi. Omusaayi guba si mukalu. Era mugezeeko okwegendereza. Omuntu gwe weegatta naye tomanyi bulamu bwe, tomanyi gy'atambulira. Wemugumya Francis Ntabazi wabeerera mukuru w'ishaza lya Kabura yayoreka okweraliikirira amuhendo gw'abantu abalina akakoko ka sirimu omu disitulikiti ya Lyantonde. Oba essaza lino Kabura tubadde basaale nnyo ku bulwadde bwa mukenenya. Obulwadde bwa mukenenya oyogera ku mukenenya oba sirimu mu disitulikiti za Uganda zonna. Abwa SkyTv ag'enshonga ndi Martin Nebye. Academy kale tuli basanyufu nnyo ng'abakyala ab'ekyebando kati mu bujjanjabi bwe tuweereza abantu leero mubaddemu okugema abaana abato. Mulimu family planning okuyamba abakyala engeri y'okusengekamu abaana. Tugenda kuwa eddagala ly'ebiwuka. Tugenda kuwa obujjanjabi obutonotono bwe twandiyise minor illnesses ng'ekifuba, senyiga, emisujja. Tugenda bijjanjaba byonna ku bwereere wano. Nansamba Edith ku rugaha Kind Heart yashoborera abwenki bagireyo okukora eki aha kiro ky'abakyala. Mu kitundu kyaffe muno kubanga abantu abasinga services zino tebazifuna. Ebintu biri costly, ebintu bya beeyi. Abazadde abasinga osanga abaana batayayana essenyiga nga tasobola yadde okumujjanjaba n'akulukuta eminyiro olunaku lulamba lufuba ne bibaluma naye nga tebasobodde bajjanjaba kuba banoonya kyakulya. Endwadde bazivaako ez'olaba ng'ennyango babivaako. Abaana ne babalekerera waanayagalira waanawonera. Abamu babawavuulye baba banywa, abalala babawa ku bikoola by'ebbombo, omulala atalina n'atakola ki n'atamuwa olwo ebbula ly'ensimbi eriri mu ggwanga n'embeera nga bwe. Fiona oli omweshongozi yatugira ngu hariyo amatsiko babano beerabira omu byeshongoro kurebeka ngu abantu bahinduka omu biteekateeko. Enimba nti Katonda awulugume akwate ku mutima gw'omuntu empologoma yayo esituke kirina engeri gye kiyambamu omuntu ne kimukkakkanya. It's part of okubuulirira. Music ayamba nnyo. Omwe aha bakyala abiira ari omu kukyebeza yashaba gavumenti kubateera emibazi omu marwariro. Kubira aba gavumenti omulala nti obujjanjabi tebulina kumala. Newaffe kati ka clinic kali eri mu kilomita nga 5 aka gavumenti ate nawo oluusi otuukawo ng'obujjanjabi bwetaaga tebuliimu. Ekyo tukubira gavumenti omulanga eyongera okutuyamba ku by'obujjanjabi. Obujjanjabi tebumala. Senfuka Hannington ori CEO wa Kind Heart yatushoborera ngu babebine kuteeka amaani munonga omu bakyala. Twasazeewo okubanga tuyimirira wamu n'abakyala okubanga tuba tusaako obujjanjabi obw'obwereere mu kitundu kino eky'ennansana kyebando. Naye nga mu byonna tutunuulidde omulamu ogw'okubanga omukyala omulyamu, omukyala omulungi, omukyala eyeeyagaza kubanga ye munnakazadde w'eggwanga. Kati ku nsonga eyo twayagadde okubanga maama oyo omukyala oyo abeera bulungi kubanga bw'oyagala eggwanga eddungi
ky'okujjanjabi maama alina kuba bulungi oba omukyala alina kuba bulungi. So twaleese obujjanjabi okubanga bajjanjaba ku bwereere kubanga embeera gye tulimu abamu tebasobola kubanga basobola okujjanjabwa oba okugula eddagala naye okwata akatini ako n'ogamba wetwegatta ono n'ono gemaanyi tuleeta obujjanjabi mu kitundu kino. So Omugandi olikukulira okuchondooza n'okuta omunkora emirimu ya mukuru w'ihanga omukyanga ekyabunyoro yajumirira abo boona abari kugezaho kugira ngu babanze bagambire abakyala kwine bakubendaho kugira ngo babase kutunga emirimo hamwe no kugira endijo mirimo eyi babasa kukora. Ebi byagambwa Tubuhirwa Harriet orukuru rw'okuchondooza n'okuta omu nkora emirimo y'omwebembezi w'ihanga omukyanga ekyabunyoro yajumirira abantu boona abakushaba abakazi kubanza kubyama nabo kubona kubihereza emirimo omu ma-office gaabo ekiyagira ngu tikihikire nakaki. Ekigenda kitumazira amaanyi nkabakyala gw'okugenda oyikirira omukulu w'omu baka CEO okwenda omulimo abo kuba kulola oli mukazi obundi akwegombere nobakwata kwegombere tukaizirwa ekizibu ekya corruption eri mu buli mulingo gwona. Omusajja akwijja kwenda abanze akukozese nk'omukazi nukwakwereza omulimo ogwo ekintu ekyatakusobola kukola musajja mugenzi we nankubaire ngu biro bino bintu ebindi nebindi bigenda nibiyijja baitu ebyo bike muno bikyali bike muno omu society zaitu. Ogu yagira ngu bamwe abakyala nibahambwa kandi bakitwara emishango yabo eturaho kuhurikizibwa nibabakwata bukwati obubakuba bamukwase nobwakuba mwana abaana baitu bangi muno basobezibwewo nomu masomero okwo bagenda baropera emisango egenda ikarwaho obundi tibatulukya ripooti obundi batufutyanka obundi abasajja bomulingo bamanyebo bamaani ayetera ekijinji omusango gufeeraho. Harriet yashaba abakazi kufayo munonga kureba ngu tubanagirira amaka gaabo omu byenkurakurana. Abakyala mufeeyo muno kurora ngu machas tukwetaaga kwimuka kurugayo baitu kandi era n'amaka tutaganaga twekambe kurora ngu amaka tugemerizeewo twekambe kurora ngu entaya yaitu omumaka esemiire nuko tusobole kweyongera. Shija kuyamba abakazi baabo kureba ngu bayemerezaho amaka gaabo futari kubarekyera baitu twayekamba kora hamu n'abasajja baitu n'abaana boona na family nekazo n'okutwala hamu abaana baitu abo bakujja kutunga ebyo byonna ebibakwetaaga nk'abaana kandi kyongere kubagondesa kubangu ikiriza obujunaanizibwa bwabo nk'abaana okubeera omu masomero bakasoma. Yayongera yashaba abantu boona kwejumbira omu by'obuhingi bakukozesa amataka make agubeine baitu tikikumanyisa ngu omuntu alina ettaka erikoto wenka niwakujja kusobola kulima akatungamu akasente nangwa eitaka lyona eryokaine obe muwojo obe muisiki obe mukazi obe musajja likozese. Omukyala Harriet yashaba abantu boona okwejumbira omu mirimo ya gavumenti babase kwetungura na programu zino obuzikwijja abantu basigaire nikyo kiro habwaki mukwenda mugambe nyo enkurakurano wanyu tekuyika programu zino wanyu tizikuyikayo obuziikireyo inyo mwakora muta leka twona tukore hamu parish development model tuzenyigiremu emyoga tugenyigiremu n'emirimo yona yahaka ekichweka tugenyigiremu nk'abantu bekichweka. Ago nigo twatwinire omu kicweka kitu ekyokubanza reka tuhumuro kake tugaruke n'ekicweka ekya kabiri otaruga SkyTv. SkyTv irakari abantu. Ekigunda cha SkyTv
Ebiro mushanju byo kwakana eryabere Good Friday emirimo yona neija kwemerera ahabwo kuberya beri yanga imihanda yona eryabayorekerire University in Mbarara haryaba harobe shongozi bamani bona kurugwa mu Western n'abandi bamani kurugwa muri Kampala okutaha muno mutwaro gumwe gonka rero VIP emitwaro ebiri emeza yagura kasente kace emitwaro 5 yonka yaba nstaha mo kutandikana shaha munana zihangwe paka busheshire utaferwa munywani wanje aho niho rimanyi representers bona ba SkyTv okaganira nabo live and clear ebiro mushanu byo kwakana Good Friday bikushanjori po okwenda kumanya bikishiraho teresime ya 0 mushanu mushanjina nshanju 5 nina shanju nina nango tere ya 0 mushanu 0 emwe 9 2 8 2 4 Aba White Mark Cosmetics Manufacturing Company Limited abari kukorera akabaza ka Honeypot Herbal Gentle Wash nibamanyisa abashubuzi mwena kuba beyigurireho amataji aho muri kubasa tunga akabazi k'abakazi aka Honeypot Herbal Gentle Wash mbara mukashange ahari Buremba Road acombeko cyambara City Mall iyabireri nakumati omu Fresco Supermarket ninga ahari Mbaguta Street acombeko echa Easy View Complex omu New AK Cosmetics Shop Eduka number F05 kumanya birukiraho tera not mushanju ina emwe 5 2 8 ninga not mushanju mukaga not 13 2 nshanju na mukaga program party time aha SkyTv na nyamwereza wawe ainenina bursande kuyashaha mushanju kwisashaha 10 zo mwabazyo niyo program yaraberorebera birungi byonka emikoro mirungi decoration zensia gown zensia makeup zensia byona noza kubona bushanga aha SkyTv neshanga ma Crystal Road omurembo orwambara aha henyine noho kubasa kutungira iwo kwenda kureta emikoro yawe kwenda kureta byona no basa kubitereza ntu byoreka SkyTV chanje aha all media platforms Twitter, Instagram, YouTube, TikTok byona no banochanga tamu SkyTv UG official no banotunga je buterevu aha aho shitame henyini nanyo muhereza wawe ainenina omushiki wanyu Otaferwa programu y'umukozi buri rwakana shaisha tunichweka kwika inane chweka zo mukiro nanye omuhereza wawe agaba $10 abakozi abarukora emirimo yabo emirimo y'umukono ndija kuba ntubakuretera aha SkyTv obase kubegeraho iwe omunyeto ryokwe toyine murumo ninga shitoru gukora no basa kwegera abakozi aba obase kugira ekiwayitandikiraho na nitwe aha SkyTV irakarya abantu turebere nshonga za rukundo aha rubajuro mwami no mcyara boyfriend na girlfriend narishi abantu binja bariyokwe habiremo buticurizana haba mno tabanko maka turebere ngwebi neberetwa mu obutesugana okushango tinde vunanizwa aha mukundwa wawe too much expectations kandi na lack of respect for your partner ebyo nabishanje aha Sky Television on program nyamurungi ya Love Drive eraberho buri rwakana na Sunday shayina necweka paka shayitano necweka ezo mchiro sakwantu kusiyaho amabaraka g'abantu harimo inshonga zitari zimwe na zimwe tukusiyaho no habuzi kurga abantu abariyokwe nanyo mhereza wa Olivia Kamsime tushanje aha Makarista Road hihi na Kabaterine Primary School narishi aha social media platforms zona SkyTv UG official SkyTV irakarya abantu SkyTV irakarya abantu Ekigunda cha SkyTV ebiro mushanju byo kwakana eryabere Good Friday emirimo yona neija kwemerera ahabwo kuberya beri yanga imihanda yona eryabayorekerire University in Mbarara haryaba harobe shongozi bamani bona kurugwa mu Western n'abandi bamani kurugwa muri Kampala okutaha muno mutwaro gumwe gonka rero VIP emitwaro ebiri emeza yagura kasente kace emitwaro 5 yonka yaba nstaha mo kutandikana shaha munana zihangwe paka busheshire utaferwa munywani wanje aho niho rimanyi representers bona ba SkyTv okaganira nabo live and
and clear ebiro mushanju byo kwakana good friday bikushanje oli po okwenda kumanya bikushiraho tere sime yaziro mushanju mushanjina nshanju atano nina shanju nina nango tere yaziro mushanju 0 emwe 92 82 43 otaferwa programu y'omukozi buli lwakana shaisha tunichweka kuhika 4 z'omukiro nanye omuhereza wawe agaba $10 abakozi abarukora emirimo yabo emirimo y'emukono ntija kuba ntubakuretera aha SkyTv obase kubegeraho iwe omunyeto ryokwe toyine murumo ninga shitoru kukora no basa kwegera abakozi aba obase kugira ekiwayitandikiraho na nitwe aha SkyTV irakari y'abantu program party time aha SkyTV na nyamwereza wawe ainenina buri Sunday kuyashaha mushanju kwisashaha 10 zo mwabazio niyo program yaraberebera birungi byonka emikoro mirungi decoration zensia gown zensia makeup zensia byona noza kubona bushanga aha SkyTV neshanga ma Crystal Road omurembo orwambara aha henyine no kubasa kutungira iwo kwenda kureta emikoro yawe kwenda kureta byona no basa kubitereta ntubyoreka aha SkyTV shanje aha all media platforms Twitter, Instagram, YouTube, TikTok byona no banotanga tamu SkyTV UG official no banotunga je buterevu aha aho shitame henyini nanyo muhereza wawe ainenina omwishiki wanyu turebere nshonga za rukundo aha rubajuro mwami no mcyara boyfriend na girlfriend narishi abantu binja bariyokwe habiremo buticurizana haba mno tabanko mumaka turebere ngwebi neberetwa mu obutesugana okushango tinde vunanizwa aha mukundwa wawe too much expectations kandi na lack of respect for your partner ebyo nabishanje aha Sky Television on program nyamurungi ya Love Drive eraberho buri rwakana na Sunday shayina necweka paka shayitana necweka ezomchiro sakwantu kusiyaho amabaraka gabantu harimo inshonga zitari zimwe na zimwe tukusiyaho no habuzi kurga abantu abariyokwe nanyo mhereza wa Olivia Kamsime tushanje aha Makarista Road hihi na Kawaterine Primary School narishi aha social media platforms zona SkyTV UG official SkyTV irakari abantu Lunchtime request show aha SkyTV okurugoro kubanza Sera gatano shaha munana shaha 10 zo mwabazi no twanta omudi ya tamushana akushaba keshongoro shaho birthdays no manya oryoko to kumanya muntu wa mane ok celebrating na birthday twinemu obutumwa bwingi aho surprise calls ziri no basa kohereza obutumwa mama wawe tata wawe omwana wawe nenga shi boyfriend wawe nenga shi ex wawe kurga shaha munana shaha 10 zo mwabazi hanuya aha SkyTV iraka lyabantu is the boy king Madonna Cavs baby bam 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 buli lwa kabiri shaishatu n'ekicweka kuhika 4 z'omukiro otaferwa program omuhingi n'omulisa aha SkyTV kwega abahingi okega abakugu nangwa tukakopa nali abo bantu ababasize kuraba omu business age bari kutwegesa kimwe 2-3 okutwakubasa kutunga entasya omu byobuhingi n'obulisa obwe turi kurabera omu mataka gitu make lero tyo tukabasa kutunga entasya nyamurungi obwe program age neza kubone kukibuho nyowe kanwa kagamba Edmond principal farmer omuhingi atarukwata mu itaka SkyTV irakari abantu Ekigunda cha SkyTV
Ebiro mushanju byo kwakana eryabere Good Friday emirimo yona neija kwemerera ahabwo kuberyabere yanga imihanda yona eryabayorekerire University in Mbarara haryaba harabeshongozi bamani bona kurwo mu Western n'abandi bamani kurwo muri Kampala okutaha muno mutwaro gumwe gonka rero VIP emitwaro ebiri emeza yagura kasente kace emitwaro 5 yonka yaba nfitaha mo kutandikana shaha munana zihangwe paka busheshire utaferwa munywani wanje aho niho rimanye representers bona ba SkyTv okaganira nabo live and clear ebiro mushanu byo kwakana Good Friday bikushanjori po okwenda kumanya bikushiraho teresime yaziro mushanu mushanjina nshanju 5 nina shanju nina nango tere yaziro mushanu 0 emwe 9 2 8 2 4 3 SkyTv irakari abantu. Webale mnonga okuba okiri aha SkyTv ori kureba agenshonga omuchweka echa kabiri erizoba abekitongore ecyabaramuzi bayinamira owabireho muramuzi mukuru omukote nkuru ya Uganda Kenneth Kakuru omukugamba kwe omuramuzi omukuru na Chief Justice Owinyidoro yagamba aha mugenzi nkomuntu obire nagamba mazima ekintu ari kukigamba nko kukiri kandi atari kubasa kuryanguzi ebyo bikiriyaho nerizoba batandika okwetebekanisiza kwakira omubiri gwe aha omurimbarira omukyaro echa Rwebishuri aba batarikana no kutereza enkuto erikuza omakage kandi twagamba hona n'abataka omukyaro eki nabo hine ebibamugambaho Kote nkuru yabejoire hamunwa abaramuzi baroya abanyabuzare hamwe n'abanyamukago aho bo wabera yo muramuzi Kenneth Kakuru me up so I can stand on my own. I think we can take our seats. Let's take our seats. Irizoba w'ekitongore cy'abaramuzi bamuhinamira no kumugambaho ogwa muheru. The Honorable Justice Kenneth Kakuru joined the judiciary as a justice of the Court of Appeal, Constitutional Court, in July 2013. And through his dedicated and distinguished service, participated in a number of precedent-making decisions during his tenure on the bench. Abagambi batari bamwe na bamwe bamugambaho ko muntu obere nakunda gukora kandi ariyo kureberaho abantu ababere na ebembera. The Honorable Justice Kenneth Kakuru has been a human rights defender par excellence, a great pioneer environmentalist, and a towering legal mind who served the bench with boundless dedication, utmost humility, and commitment for nearly a decade, and there is no doubt that the nation will miss his noble service. Omukugamba kwe Chief Justice Owinyidoro yamugambaho ko muntu obere atari kushereka ekigiko abere na kigambaho ke ekigiko atari kubuzabuza. What we will forever remember him for, most especially, and again this has been said, his tough character. You could even say he was stubborn. He called a spoon, not a small spade. He was an exemplary leader and a resilient manager who moved things and produced results. Yayongera yamugambaho ko muntu obere utari kuryanguzi arukunda umurimo gwe kandi aramunywanu w'abantu benji. He had an indomitable willpower, was incorruptible, and spoke his mind loud and clear. Kumwinamira Justice Odoro yahiga abantu abaryo mu myaka nke yarumu bagume batunge obwire bagende bakebeze kwendangu uburwire babumanye kare kandi batunge ubujanjabi. Let us take very, very seriously the need to have frequent
comprehensive examination, medical examination. We lead a sedentary life. From home in the morning you come to office. In the evening, and we all leave offices around 6, and you go home. If you carry out a test on these judicial officers, many of them, including the Chief Justice, will be having a problem with vitamin D. SkyTv yatayeho mutaro ahamakaga Justice Kakuru gari kushangwa mu rwebishirimbara kandi hona abantu nyamwingi abantu bamugambaho miringo itari mwenemwe. Martin Kananura nagira ngo abantu bona hamwe na government baverirwe cyango abo kuba Justice Kakuru abera ariyo muntu otarukunda bushomankuzi kandi aberi nakunda kugamba amazima kandi no gukora emirimo ye kurungi. Tumanya ko umuntu atabakora piti kandi tumanya ko umuntu enagamba amazima nonga beno ka family berirwe kandi hona yayongera yagira ngo Justice Kakuru abera y'umuntu urukutina rahanga hona no gukora emirimo ye kanisa cyo kubanza y'umuntu urukutina rahanga ubishemi kanisa bena supporting amunonga kanisa za chamgurani bonaro kandi hona abera y'umuntu urukagira byo bwegese hamwe n'ibyo buhangwa. Cya kabiri n'umuntu nakunda byo bwegese hamwe na katanu kabishimira bya Eden International y'abana binje baraberemo hatara mu branch ya RDC so logo murimo akamukoraje kandi n'umuntu we na supporting ya environment abayine ku crusade ya keep environment green. Reverend Sara Kabarebe muri sawe kanisa ya Chamgoranyi ya Simaranga abamagaraga Justice Kakuru abemirimo yakorire kanisa kandi hamwe no khereza rahanga abo kube kanisa ebireta kabasa kuburabura Justice Kakuru yabarho Simaranga abamagaraga Justice Kakuru kene kandi ke kanisa Simaranga abemirimo yakorire rahanga akakwere kanisa akakunda bahereza. Ona kandi Sara nagira ngo okufa rwo rugendo kandi yamwendeza okugendaje abo kuba urugendo rwa Justice arutebekanisizeje ubwo n'ubwo bw'umuhanda gukuraba turo kushasha neka kandi no kongera kumurezekaye kandi no kushaba ngo rahanga hamuhereze cyumuro kirungi abo kuba urugendo rwe Justice akarwetebekanisiza. Mbirwa Justice Kakuru niguza kushabirwa mu kanisa nica kare na bwanyuma nije kuzikwa izo barirwa mukaga. Umuramuzi Kakuru akayitwa uburire bwa kokoro ahamyaka nkaga netano yo bukuru umwirwariro iri Agakani Hospital umurembo Nairobi umwihangiri ya Kenya. Oko twarugayo obwe tushiri omukwezi oko kujaguza emilimetari yemwe nemwe eri kukorwa abakazi erizo abantu kuretera just burindana enzara eya Chikuba omuri Ruharo ishaka Bushenyi municipality kandi obu nayo gonja omutawuni ya Bushenyi ahari kugira ngo business eje nabwo eri kurebeka nkanche eine cyango eche basize kumugasera. Just omukyara w'abana babiri na nomushija najya ngo business yeji yajimara mu myaka 5 kandi ashobora kwiyatandikisa mutwari 10 obwembera eri business yeji katandukanye n'ibwari twari 10 kanzo mfuru tugura yezagonje kakumara nkebero kabina sya zankora na erize namara mu kameza kashopu zazara naza kasese kurona y'icori bisi amani panga ntonde totshori tubisinda otwagonje orampora mbwena nagira ngo koti yagonje ku myambiro kushomesa abana bakubisa heka kandi obwa hati naturo muje touch pandisi yagonje nyambire mu cyaro abo kuba nyambire mu sabana uko bisa uko kumanya by'abakazi mbwene urecho kuryo karya ukagura kashito kwesido ukagura imyenda ukajwara ukareba kaje anabandi abantu abo kwetaga kureberera kabayamba mbwene
nicyo cyenyambere byasinasha babakazi batahibe ubutagayo murimo gwona kandi bakoze se umugisha ogu bari kufuna babase kwebisa atazabona imbabura bareke gayemera iyo kufuna chance yiwe yafuna gukora nkaka siyaboje keji afuna nk'omuntu abo kubananye kujahina ndose yafuna nk'omuntu yamukwata mukuru uje tugende nereke cyokora takagayo murimo akore abo kubaka ntono katanga kakarikace gamana ba customer je atumwe no mukurekera abantu kunda business bono mukufu batakagaye mu ahakiro cyaba cyareki nagira ngo wenko mukazi akafuna ubugambiro mukaye kandi yayega no kora no kwebisa honko mukazi ronke cyaba kazi kira munonga kukuza mpa mushomo batwegese kekironkechi turayebise kandi ubire buriya abakazi twatagamo kahatini wowe ine kikumi cyawe n'ukiba cyawe taro kugira ngo mushija wacikora yacishaka icyo kintu tukaganyirwa mu nonga then ikindi niwe nito tukafuna bugambiro kugira ngo no mwami ekito kigure yayanga zoba kecuronke cyo yija yacishangaho nayongera ashobora okwembera yo kurebera amaka teyanguhi konko abantu bafuna kasente kawe nko mukazi nikiyambaho mushija kandi ka egenda jomisho oyi nakasente famero kare mukirebera nakuba nkatekanye tibyangu kurebera abana katandika kora abageni cyaka shatu ategesha abagira umusinya bombiri ureba ngo urugendo mu rubantangu so ndenda mutwatanise aho no mushije tamuhenda kana watamuhenda ngo murarebera famera yanyu ikaba guci nimukashemera mwamutine sente na gutu mukashemera Gashapa Glorious Rukundo ahabwa SkyTv agenshonga webale Glorious Rukundo omukyara jaso kuyashobora no basakora karimo kace konko base kugera ikintu cyango ekiwayi hamwe kikuyambe okwetungura iwe n'abamakagawe abo ngo makuru agutora twinire omwabazi yo gonga ntaka kusibwire nyina ngo tubanze turebeho ahashakuzo kizoberi nabanyuma tuhendere agenshonga mwebare mkurucheyo izoba eri omwabazi yogu makuru gita genshonga nkaburijo akashonshore chaka aketshakuzo nechito chacho nikakuchibaho Michael Karo Karungi. Yes, ni manyangu buri omwahoro shemerirwe kandi ogumo tukuratire aha mikutu yitu ya social media Sky Television irakari y'abantu ejini TV nyamurungi kandi eriyaha kukuhereza okubasa okureba ngo wagubaje waboriyo muka yawe na nahamurumu ekishakuzo kitu kizoberi nkaburijo nikigira ngo ngira bishikibanje bashatu bashitama ha kitebe echo kimwe ngira bishikibanje bashatu bashitama aha kitebe kimwe abishikaba bashatu mumpenye na yanje kandi mbitire kishakuzo echo tutyo tweyongereyo turi kureba amakuru gitu genshonga ekito cyacho nikigira ngo namatehe kandi n'amahega kine ebyito bingi ahabo kuba n'ebintu bingi bikwasakuza omwanya gumwe bikashitamamu konka nkigira ngo amatehe hamwe n'amahega nicyo kito kito omuri echo nitwega muki yes echo nico reka ngo okubasa kuba omwenya munegere nikibaso butakwera ahabo kuba no yetenga ememyo ezo kubasa kushajika okutyo okatunguka ombyo rukukora byona wagenda omwe nahika nabasa kugenda munonga konka mwagenda muri bingi ni muhikahare so nchoreka ngo obase kugira emikago eyo wayetekamu omurubaju na munonga yo mwana muto okiriya ishomero omunyeto orumuna akora kasente hamwe niwe owatandikire kukora esente ryo muntu mukuru wabotine munywani nobaso butamaraho nishabangu ikintecho okitekatekeho munonga mwebare mtaroga amakuru gitu agenshonga nasigarandi Michael Karo Karungi kandi ninkugira ngo eyagende tine mukuru egenda bwira
eyagenda Etine mukuru egenda bwira ningumane nyega mu bice nanye naje kushanga natandika kubaherezayo ekishakuzo bitu ahabwizoberi ninyenda ngo nsime mnonga iwaguma aha SkyTv uri kureba agenshonga kandi agenshonga gandi nagizoba elyanyencha kare nasigana Adellah Orishaba mukama kurende orare kurunje. SkyTV irakari abantu. Ekigunda cha SkyTV ebiro mushanju byo kwakana eryabere Good Friday emirimo yona neija kwemerera ahabwo kuberya beri yanga emihanda yona eryabayorekerire University in Mbarara haryaba haro beshongozi bamani bona kurugo mu Western nabandi bamani kurugo muri Kampala okutaha muno mutwaro gumwe gonka rero VIP emitwaro ebiri emeza yagura kasente kace emitwaro 5 yonka yabana tutahamo kutandikana shaha munana zihangwe paka busheshire utaferwa munywani wanje aho niho manyi representers bona ba SkyTV okaganira nabo live and clear ebiro mushanu byo kwakana Good Friday bikushanjori po okwenda kumanya bikushiraho tere sime yaziro mushanu mushanjina nshanju atano nina shanju nina nango tere yaziro mushanju 0 emwe 92 82 43 SkyTV irakari abantu. Sunshine shining, bodies is singing, songs like tree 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 abana banzene. Other people are cheering, clapping hands while you're dancing. To this that day I told you about to go to Nyumirawe, mama. Enjoy life, enjoy life, and if you have life, thank you God. Thank you good. If you have life, enjoy life, enjoy life, and if you have life, thank you good. Thank you good. If you have life, life beautiful, life wabugaga ngwite. Omwana w'omundu ndeke ngalye sibeshani batsambaho. Obuli kiro na byacyo ebyo munja nibyo munja. Awaliryo watu muziki tutola makwini kwini wano mulembe. Ready sungu twingire. All I want is being happy. Ready sungu twingire. Enjoy, enjoy, enjoy life. Enjoy life.